Diretso. Recording niya, Ano? recording niya. Putang ina naman oh. Nag-aayos Diretso. kang sa locker. Pasok sa loob. Kaliwa. Pasok kaliwa. 1 up. 2 up. 3 up. Ako 4 lang. up. Dito Ikaw na. Pasok magreso. sa loob. Walang Pasok sa tao, loob, boy. pasok sa loob. Nasa red data. Bro, dikit bro. PMH, bitaw MH. PMH isa. Chow dong bro. Sila dito bro. Tara, Kaya may gili mo tinira. Diablo ka. PMH. Kakala ko Tara, dito. red. Labas. Kaliwa. Seno? Diretso. Hawak 1. Seno? Nakaisa na ako, Kal. 1 up. 2 up. Pitch, harap 3 up. pitch. Yan, diretso. Harap pitch. 4 up. Likod nyo. Likod daw. Siglay ko. Legit, likod yard. Remix bro. Remix bro. Dikit bro. Saan Ito, kayo? pabab sa kiglay ko. Nasa red kami, nasa red. Napuntahan ko bro. Ko rin niya. Bitaw Dara MH. Tinker. Dati yun naka-BA. Ano? Kami dalawa. Bitaw MH isa. Pitch. Grabe talaga yung Kinong Love. Ang lakas mo. Dikit kay Emily. Kanino pa yun Bitaw eh. MH. MS pa lang. Di? Nagkaon ka na lab? Tiningal yun. Ina mo mo binigay sa akin. Bago, feeding ng reso yun, no? Diretso. Di sa kalaban. All! Taka ginawa niya. Din ako din. Okay, 1 up. Sige, subukan mo. May kasalanan ka pa sa akin. Remix Nakadala daw, ka remix sa akin, daw. ha? Asan kayo guys? MH. Loob ng base ang Ito, kalaban. tara dito lang tayo. Ito, 5. Puro kasing kalaban lang. Puro sink dyan Siya bro. ang tayo na Oh, puro 6. Ang dami niyan. Long range yan bro. Nasaan ka? Tayo man. Tingnan natin tayo man. Tayo man tayo bro. Tara. Tayo dyan. Puro sink. Basta kaya I hate you. Bago DC. Diretso. Easy ka yata. Baka nakatayo ka lang. daw. Baka nakatayo ka lang. Nakalaban naman, no? Dito yung FS Ito, natin, meron boy. sa'yo man. 1 up. Remix tayo. Pen. 2 Okay. up. Dito Paptal. 3 up. Yun mo, nag-miss. Ang ina mo. Lag pa. Base na lang ata talaga tayo ya. Oo nga, masok ka. So, base na lang to. Gugod naman sila eh. Pupunta rin naman sila dun eh. Napuputol mic mo, Kal. Dito na lang bro. Yan, ah. Para malaro pa natin ng gusto bro. Tara, pa-base tayo. Lumabas. Nasa base sila lahat. Nasa Supremacy Bunganga. Kung kailangan na si Mama dun pitch, sa tingin mo, hindi naman. Hindi naman. Kawan. Up. 2 up. Siglay ko. Nadisiglay ko, Kal. Gago, si Zio. Diretso ka? Kaya ba, diba mo ako? Binalpas yung sink yun. MH ka ba? Ito. Si Red Arrow. Naka-BA na si Red Arrow. MH mo boy. Boy, MH mo boy. Galit Pasok Red Arrow naka-BA na yan, Ken. Archer lang yan. Oo, tigilan nyo na ang dalawa. Puta. Bahala ka dyan, susugod-sugod ka, tapos gaganyan-ganyan ka. Ito natin ito. Gag. Susugod-sugod ka, tapos gaganyan. Pasok rin namatay. 1 up. Sugod-sugod ka, tapos Sali ako pitch, gaganyan-ganyan ka. pitch. Pitch, kailangan na yata natin yung magandang pitch. Enjoy pa daw man. Try natin. Namatay ka? Pag binahaya na lang. BL bro. Pasok Yung kayo hip doon. po, sali daw yung hip. Bitaw MH. Tama na yan, 3, 2, 1 MH. Kaya yan eh. Ito si Itzo. BBA pa ako, Kal. BBA pa ako. 1 up. Wala na sa akin. 2 up. Hindi tayo nakakano na tayo. Tayo. Nice mo, nice one. Nice one. Bro, takbo dyan, bro. Ito si Ikor. 1 up. Samahan natin ito, Kal. 2 up. Yan tayo. Ayun, Kal! Ay, may tayo. Nabalik tayo green. Bago pa pa. Putang ina mo, Tinker. Sunod sa inyo. Merong kalaban Sing- sa inyo. Sinker, boys. Okay, 1 up. Gago ka. O BL? Wala pang BL? Ito yung lab in lab, 1 up. Nasa ka green, Meggy. Utang Pasok, mo kasi mo yan kay lab. Green ba yan, green? Nasugod na sila, Kal. Tumakbo ka. Glay ko. Patay kami. Wala, hindi ako nakasunod sa inyo. May dumating na NYPD.
Sang Ron, sali ako. Saan kayo banda ron? Green. Pasok ka. Pay nyo na nga itong Sanji. Ay, hindi pala. Ang Balik ko kailangan na kay Green. sumama doon, kailangan ko Uncle Cart, Uncle Kings. BL, Tayo. BL, BL. Tara. Oo, Green, may numero pa green. MH mo nga dito, Dab. MH ka doon. Sila bumabahay, may nato mga nasa blue. MH mo, Dab. Ito, nasa slide, green, 1. Tara, balik tayo. Glide, balik tayo, guys. Teka, ito. Tayo namatay. Dikit. Diba? Isa. Apa, 1 up, Sakto nagpapa-MMR si Iko. 3 up. Green lang. Tutok kita. May Bigyan isa ka nyo naman, na. 1 up, Slide daw. Sa green, madami green ha. 3 up. 4 up. Nakal. Tutok Nakal. green, tutok kita green. NS. 1 up. Slide. Pitch, tara, pitch. 1 up. Tara. Masok tayo Tapos may discard. discard on pitch. Tara. 4 up. Ulir, nakabihin na. Aray ko. Up. Putang ina. Oh, 1. Makro ko lang, 1. Dali, Ay, 1. banda. Nasa green goal, baba na slide, 1. Up. Nagbiblink boy. Ritual, combo. Apple kami. Pasok all. Tara. Combo. Ice goal, slow, up. 1. Up, Cool, Dave. Di ka man Combo. magalaw. up. Langay. Slow. Up. 1. Up. Command nyo call, di kaya call. Promise. Sa POV ko, Buhay pa ako ah. nababaw. Sayang nga mag-revive, oh. Tingnan mo. Pades na. Ina naman, nakakapit. Ayaw na Pitch, bumangon, oh. ako, pitch. Patay tayong dalawa. Putang ina mo. Nakita mo sync. Pay lang. Bago maubos eh, may Wala. memory dito. Go. Hindi na bumangon. Wala rin. Kung andun na MMR namin, hindi binabahayan eh. Bravo yung lag goal. Wala mo Hindi kaya kukuman, kuman. Uncle. Hindi pwede kumandi. Natalon lang. Sa POV ko, palag pa. Patay na pala. Wala pa akong Wala patch page. May ako patch. Gago. Naubos mo yung 1.5 kanina? Oo, go. Naka 200 na Isa ice natira cream. 300. Paraglay. Command mo glay. Tangin na, sakit nga ng ngipin ko kaya ang tahimik ko eh. Si Kuya R natin. Kuya R, tara Kuya R. Kuya R. Makisama ka naman. Wam, ilang kayo dyan, Wam? Sali nga kami dyan, Wam. Tara, pitch Ay, na dito kay Wam. Compress Tayo. na. Tara, Jelay. Pitch. Jelay. Uy, Jelay, Jelay. Base. Wam, compress kami dyan, Wam. Tatlo kami. Ito, pitches, RN, Doon pa. Samji. Mitch. Sige lang. 3. Kumal mo na, call. 1. Bago nung wala kayo. Base glide. Base glide. Base kami, glide base. Kala ko nag-moving. Nakalima na? Sino magkakuman? Kuman dyan na, ya. Ya. Legit lag call, di kaya ko. Iba. Paro ba yan? Yan. Tara. Si glide. Kaya lang, ganyan ba si... One call, dito Wala lang. na binahaya na. One. Okay, may more. Chrono nga call, try natin yung chrono call. Kaliwa. Then pa 3, 2, go. Kalapos Okay, ko sali ako. 3, 2, go. Kita call 1. Up. Combo. Up. Dito lang, abot lang. Back pagkatapos combo call. Atras. Left hander ko, left hander. Saan kayo? Kala ko may party. Left Teka, Glide, hander. glide. Next round, Wala. glide. Wait lang. Makakuha yung call. Let's speed damage. 3, 2, 1, go. Balik nung Hakakuha. Kita ito. 1, up. Combo. Up. Atras pagkatapos combo call. Atras na. Slow. Back. Higol. Back tayo call. 3, 2, 1, go. Balik call. 1. Up. Cancel. Combo. Up ko din. Abot lang. Base na. Back na base. Kumakaya call. Masali nga ng Samji dito, sa Aglay. Sa likod sa glide. Ito, boss Sa party na Wam. ako, nasa party na. Nandiyan ka na pala. Last go, eh. BO. Ano, Jack Lee? Cool down ng Hold on. market. Kuha ko. Dito lang. 1. Up. Abot lang. Atras. Ina Pasok. Slow. Tayo, pasok. Up. Left. Di wag. Sa base na. Ito lang sa base na. Yung abot lang call. Tutukan niya sa labas. Malapit. Paano ni Jay? Ibangan mo na call. Putang inang yan. Bobo kang panty-dropper ah. Huwag mo na mag-drop ko la. Mag-red tayo. Yeah. Ano siya? Pasok mo na call. Sige. Red.
MH na soklat. Gagagara din. Dali particle. 7, May MH ka pag lay. 5, 4, Ito na, Pasok up rin. na. Nandiyan ba kayo? 2, 1. Go kaliwa kal 1. Up. Gago si Jax di. Combo. Up. Gago ako Slow. pala. Up. Gago kayo. Nandiyan pala Isip ka tapos, isip ka tapos. 1. Up. Bakal boys. Sa base lang. Combo. Up. Oh, bakal na, bakal. Bakal. Moving kami glay. Ito. Sige, mamaya. Sunod ako next round na Remage ito, remage. ratol ako. Kaya pa kami MH ya. Ay, wala pa. Sige lang. Pakuldan lang. Hindi, wala kami MH dito sa ano. Sa Ay, wala. nakasama dito. Yeah, pasok ka na red call. Call, sino yun si call level? Siwam. Ano ba? 1. Pasok ka red glay. Okay. Wag na. Paportal. Sip dito. Pasok ka call. Sip dito Ito call. pa, 10 Sige seconds lang, pa sige to. lang. Yeah, ito. Sa may bakal. Siwam. Sa may tangke. Teka, ito, Siwam, patay siwam. kami siwam. Ito. Up. Tara, Okay. okay na call. Okay na, salamat. 3, ito. Tara, pa-mid tayo. Mid tayo. DOD. Huwag na patayin. Game mid call. Tuldok ka. Tuldok boy, tuldok. Tangin na to slow. Up. Oh, gitna na. Dito, pasok kita call, hakwan. Dito call, hakwan sa niya. 1, up. Gitna. Combo. Up. Pasok call. Slow. Up. Icy boy, 1. Up. Combo. Up. Yung Prince boy, oh. Hawakan na. Slow. Up. Yung Prince call. Yung Kaiwi. 1. Up. Sinong ko din? Dami. Gago ko lang mga dead bodies yung mga animal. Kakares. Gago. Pag bumahay na lang sila pitch, alam mo na pitch. Dito call. Up lang makrona natin eh. J-drop yan. Ako nabibigay. Up sa niya, call? Sa akin. Up MH nyo. Okay, bitaw MH nyo. AIP yun. Chrono call. Kaliwa tayo. 3, 2, 1. Go. Lapos. O, pagkita naman call. Go. 1. Up. Sige, ligdig call. Combo. Up. Macro. Slow. Up. Yung wheel, oh. Matakas pa. Macro. Slow. 1. Up. Combo. Up. Huwag na. Balik na base goal. Ayos mo na, boy. Macro nga. 1. Up. Portal side goal. Combo. Up. Yung hero, no? Slow. Up. Yung Prince boy. Ito, boy. Ayos mo na, Yung goal. 1. Kaya na Up. Patay na. pitch. Ares goal. Combo. Up. Slow. Up. Oh, base. Back. Sarap na no. Back. Sapa. Hit lang ha. Light speed na Ako kayo dito. namatay siya, no? Ay, namatay ka, Kes. Easy pa, Yeah, easy. papul ba? Okay na glay, okay na Hold glay. on, image. Hold on, tayo muna, call. Wait lang. Labas sa left. 3, 2, 1, go. Left. Gitna, call. Combo. Up. 1. Up. Bito ko, no? Slow. Up. Back tapos call. Back. Pinanggalingan. Base. Base mo na. Papakalo nga. 1. Go, call. Left. 1. Up. Tutok mid. Combo. Up. Pasok, call. Tay. Back after combo. Wait lang. Hindi. Unat nun ah. Please. Up may siya kabila, call. Up call. Up na. Ang-ibit ako lang image. PO call. Tara pala. 3, 2, 1. Go. Tara, tutok mid call. 1. Up. Combo. Up. Ang ina. Slow. Up. Grabe na yun. Ang tumagos pa. Pukingin na ka. May naka-BA na yata call. Portal tayo. Tara natin portal. Okay, bota na. Yawa. Preso kayo. Yeah, words. Cool lang. Wala mo na mag-drop. Drop tayo ulit. Pagka image. Up na sa inyo, call. Up na. Again, bitaw. Pasok. 8. Tara, takbo na 7. Itong barko na 6. 5. Kumpul lang. 4. 3. Tagos. 2. Tagos na, call. Dito nga tayo sa Argon. Huwag niyo sa mid. Daming scouter dyan eh. Compress mo na dito. Light speed. Compress. Diretso na to ha. 3, 2, 1. Go. Kumpul. Okay, diretso na lang. Okay, call. Hakuan, call. Diretso lang. 1. Sige, diretso. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Isip ka tapos, boy. Isip kayo. Call. Shockwave. 1. Up. Tirabalik lang. Combo. Up. Slow. Up. Bak na, bitch. Ay. Si RN ba namatay si bitch? Yawa, bakit? Ayan. Nakapatay ba kayo, Col? Hindi nakakargo. Wala Hindi na. kumpul yung mga animal. Nagiyawa.
Malas. Ay, hindi na combo. Isa pa. Wag mo na mag-drop. Huwag mo na mag-drop. Red ulit tayo. Nasa green side sila eh. Damage ko. Tara, pasok. Bid na naman tayo papasok yan. Wait lang ha. 7, 6, Wala pa. 4, Wala pala, diretso lang. 2. Wait lang, wak. Malayo. Walang parte ah. Light speed na lang dito. Sabay. Light speed. 3, 2, 1. Go. Mid. Naki-chrono call. Go, Jade. Meron. Yan, 1. Up. Ito muna, combo. Up. Ito muna. Bungad lang. Atras. Pinagalingan. Ayan, 1 up. Maradol! Combo. Gago! Up. Slow. Basta ka Up. na bulalakaw. Basta na bulalakaw ko. Bulalakaw ko. Ay, siya boy, combo. Ay, Up. sorry. 1. Up. 1 up. Ang sa Slow. inyo pagkatuloy sa kakatuloy. Combo. Up. Tira pa, pre. Ay, siya ulit. 1. Up. Slide, oh. Slow. Ilo to. Sabihin na yan. Balik tayo. Naratos, Jesus. Red. Nasabay akong Ayos wag. Wag up. Yan, kalwan. Hindi namatay ba? Nasa base na tayo ah. Ba't di tayo pumasok? Pasok doon? rin. Gago. Red nga, pura. Pasok dito sa to. Talubungin mo yung babae na gagamba. Alam, makro doon. Sa may card. Full buff sila eh. Pasiyes. Pa-full back po na yan, ibakal. Yes. Try match ka, match dito. Saan nga dito, saan nga sabay. Baka mag-mid to eh. Correct tayo. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Hindi ka, nasa loob. Wait na. 1. Up. Hindi ko. Okay. Light speed. Pakanan tayo. 3. Siya lang. Up call. Up. 3 seconds. 2 seconds. Wait lang. Oh. 3. Uy, wait. Dikit lang. Gago. Hindi natin kasama yun. Wow, bintay. 3. Ito, gagawin. Okay, chrono call. Dito, pasok ka. 1. Up. Okay, kanan call, combo. Up. Hindi ko na combo. Slow. Up. Ayusin mo na. Balik call. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Slide call. Bakang slide call. 1. Up. Equal tip, combo. Up. Wala na ako sa physical tip. RCR, dalawa kayo. Slow. 1 up. Ew, si Cha. Combo. Up. Slow. Up. Ano ba? Icy call. 1. Up. Pitch ito nga sa likod, Combo. pitch. Up. Yung Karayos. This one, Puki. Dito. Combo. Baka Puki. Kuma Jax. Pumasok. Ang ina. Hindi sino yan si Jax. Di. DJ yun. Ay, okay. Okay, wait mo na ako. Let's say, utang. Ano na cancel pages. BA pa ako. Unlock. Tapos yun, Ang ina. Punta tayo green gold. Wait lang ah. Pag up MH. Ikaw na AJ. Okay, MH ko. Tara, pasok green gold. 3, 2, 8. Ito lang. 7. Wag mo na. 6. Ito lang. 5. May mage ka paglay. 4. Di ako, salamat. 2, 1. Go. Takbo. Ay, naabot eh. Let's Wait, go. 1. Up. Ay, pala. Combo. Up. Low. Up. Icy boy. 1. Up. Brawler. Combo. Z. Up. Puta. Pares. Low. Up. Icy call. Banger. 1. Up. Yung tito to. Combo. Up. Slow. Up. Ay, nabos. Pasok kayo, green call. Sa bakal kayo maghintay. Bakal. Ayaw pa. Sige, let's speed lang kayo. Hakapuan call. Ano yung gawa naman? Ano matay? Wala. Sino pa? Number 3. Open map. Yeah, pagpagawan. Up. Combo. Up. Puta na. Wala, Ready. wait up. Wag. Balik. Ay, Meron sa kayo, napakala. call. Atras. Back. Filteran nyo, call. 1. Wag labas. Uy, AJ, poking ina ka. Dito, call. Bobo. Dito. Mika. Ayan. Bigyan nyo muna. Banger. Sige, Patay na, patay na. Bus na. 3, galabas na pa. Sabihin na tayo. Ay, may PD ah. Tara, balik ko. Tara. 1. Up. Combo. Up. Kaliba nga. Slow. Up. Wag. Dito lang. Pasok kayo. Green ko sa green bits. Matay ka? Okay, Wala naman ah.
7 sa kabila. 6. Damage ka, Glay. Damage call. Ako 4, doon. 3, Okay, okay. Okay na. Three, Hindi two, na go, mo, go, go. bitch. Go. Tita. Akala ko Dalawa. di kayo nabot. Medyo ko. Ba't yung lago? Mautak yun ah. Macro, Kingson, macro. Ay, ba wala? Gitna call. Okay, chrono call. 3, 2, go, mid. Kumpul kayo ka. 1. Kanan call, 1. Oh, di kami abot. Puta, ito pala. Combo up. Yay! Atras pagkatapos combo. Atras. Takbo. Yung wave ba? Pitch, si Peps. Si Wala Aren. din nakatas. 3, 2, 1, 1. Up. Yung wave ko lo. Combo. Up. Matay ang call, dude. Nice one. Tara, mo na. Bitaw na call. Try, Jay. Bigyan natin na ibigay Saan tayo. kayo? Yawa. Base. Base. Ano pasok? Ano naiwan ako? Oh, preso ka, Jay. Green. Wala. Wala pa, Base, please. wala Walang pa. call. Wala pa. Green bata tayo man. Bata tayo man. Ikaw lang punta namin, saan ka ba? Ito, dito sa tayo man. Green yan. Green yan. Yun na nga, MH mo na. Tayo man. Tara, pasok. 8, 7. Pa-full back po na kay Aaron yun. Ay, okay na. Baka po. Mabibigay ka na yung KDJ dyan. 3, 2. Wait lang, balikan natin na dito sa kanyo call. Dito ako, press 3, 2, 1, tara, balik call. Slow up. Shobe. Tara, portal na. 3, 2, 1, go. Hawak 1. Yan na, 1. 1, up. Combo, up. Slow, up. Dito, maka. Tangke. Remish lang. Silvia, Gago na, BB. 1, up. Ano pa? 3, 2, Slow. 1. Ito lang. Let's begin. Pa-base tayo. 3, 2, Ito po yung go. Silvia, yung Silvia. Okay. Low damage kami, Green Col. yan. Low damage kami. Damage kami kan. Dito, cart lang. GLSP, MH. Okay, na okay Ano na. 3, 2, 1, go. Okay, kumpul na kayo hitter. 1. Kaliwa nga, dito. Tutok kayo sa gitna. Tulok na lahat. Ako 1. Diretso. 1. Up. 2. Puta, sorry ko. Combo. Up. Pasok. Slow. Up. Ayusin ka tapos, boy. Ayusin mo na, boy. Back. Atras. Pananggalingan. Balik ko. 1. Up. Combo. Up sila lab ko, lo. Slow. Patay. Up, Jody. Ayusin mo na, boy. 1. Dito lang. Up. Dito, malapit lang, boy. Combo. Up. Slow. Up. Sarap. IC call. 1. Up. Shamak. Combo. Ay, puta, na-cancel pa. RSN. Range. Ayusin mo na, boy. Cancel yung 1. Up. Yung burat ko, lo. Combo. Up. Jody. Slow. Up. Ito, image yan ni Jilay. Tara, Yan. Cancel, nasipa. Back pitch. Back. Sarap Si- call. Kalahati. Wala, hindi ka na marami. Gilang. Walang isang episode namin. Yeah, imprint siya pag ano. Totoo ka Wala. mo ah. Wala kang image call? Meron na Sige. kami. Pag pre. Bobs Wait, to eh. wait, wait. Wala ba yung Bob? Jilay. Hakuan call, 1 up. Yung Zeno, abot yan. Wag. Hala, sorry. Ang bata natin yun. Okay. Uy, gago, sorry. Wala sa na, Wala. gago. Wow, pasok, green, Wala. pasok. Eh, takbo 7. May bigay dyan, 6. Kalawa, 5. Balikan natin, papiyo call. Balikan natin na. Sige, sagad yung pa-call. Sagad. Bago ng kulay yan. 3, 2, 1, go. Balik po. Green, ginahakuan call. 1, up. Scannen. Slow up. Hindi ko na image pitch. Wag na. Meron, Glay. Meron. Rematch speed dito. Dito, wait lang sila, guys. Wait lang ah. Rematch dito ah. Siya. Wait. 3, 2, 1, go. Ito na. likod na. Likod, ching. 3, 2, go. 1 up. Mira, Combo. angas. Up. Wag na. Ang sige, Wag na, boy. Awat. Jay, pwede yan ah. Kalaban yan. Wag yan, tanga naman yan. Tara, call. Low damage call. Dito. Rematch dito, call. Dito. Eh, let's speed na muna natin. Up sa Jelay. Naka, 3, 2, go. Kalawa. Wala pa. Kumpul nga. Compress nga. Wala pa image ka lang. Wala pa. Gagi. Meron ka na, Glay? Likod. 1. Ako na. Tangin naman. BA pa. Slow up. Bob. Ayun, slow lang. Ayun. Likod boy, likod. Combo up. Ito na. Nakaiwag. Combo. Ang Buda, slow. 1 up. Gago Buda. na si Wam. Combo. Up. Slow. Up. KDJ. Yung KDJ. IC mo na call. 1. Buda. Aray ko. Combo. Yes. Slow. Up. IC call.
1. Good ah. Up, T-dot. Combo. Up. Slow. Up. Pasok kayo dito nga, all. Zaya. Icicle. Combo. 1. Up. Z daw, Z. Combo. Yan, yan. Up. Green. Seth. Slow. Pitch. Icicle. 1. Seth. Up. Kailan nga, all. Kailan. Combo. Up na sa akin, oh. Dito po, AJ. Slow. Up. Back na. Yung Buda pa, pre. Yeah, 1. Up. Puta, wala pa pala. Combo. Up. Yung Buda, tutukan yung call. Combo. Slow. Up. Okay na ka. Pasok kayo green goal. Green. Hindi kayo makakalabas yan. Tara, salubungan sa kalate. Lakad. Wala mo naman Open yun. map, open map. Sa green goal, papunta. Wag. Atras. Bang. Diyan yung mga chocolates. 1 call. 3. Pa-emis nga call. Palagyan natin yung call. Ang ina. Bigay mo nga, Glay. Bigay mo nga, Glay. Tara, 1. Up. Hindi ako kumain. Combo. Up. Ayan, yung T-dot, nakabihin yan. Low. Up. Yung Icicle, 1. Yung Z, nakabihin yun, Z. Combo. Up. Pader kayo. Kailagas, oh. Slow. Up. Aray. Ay, kago. Nag-normalize jacks day. Huwag na call. Huwag ka na mag-archer. Bitaw ka na. Ano mag-archer? Nag-normalit. Ay, trastado. Trastoker yung Bitaw. commander. Ay, sorry. Bitaw mo siya. Ay, yan na. Uwi lang ako. Ay, na. Mag-archer. Aray mo. Sorry, boss. Yun, nakauwi. Wait lang. Putang ina nyo. Ay pa ako doon. Okay. Kukulit Happy lang Mitchell. eh. Happy Mitchell. Wala mo video ta. Teka. Ano na, kaupreso ka nga pala. Wala, presyo ko dito, Glay. Hawan Sabi na lang, presyo, Glay. Lang, okay lang yan. Apakagada. Huwag daw yung Oh, Prince salamat, doon. Tsaka Zeno. Kain ko. Jay Prince, pwede yan, Prince. Ay. Uy. Jay, joke lang. Bango niya parang tosino ko na. Okay na, call na, Mage. Kaya na. Ay, may miss ba kayo, Glay? Bigay mitch na ako, di ko tinamaan. Tinaman. Okay, bita. Tara, pasok din pag-image. Tara, pasokin. 8, 7, 6, Wala ng bio, ha? Wala lang yung baga kanina, gago. 2, kalkal. 1, combo up. DJ. 1, up. Zay. Slow. Yung Z, nakabihin yung Z. Icicle pagkatapos. 1, up. Combo. Angas. Pangina mo pala, paka-enjoy Slow. ka pala. Up. Icicle 1, up. Combo. Naka-off ko lang. Sorry. Low. Ay, GBA, tatamaan yan. Uy, Wala. bio nyo naman. Huwag niyo tabihan kasi. Combo. Kasi tabi yan, kayo nabibigay Yawa. ko eh. Kinakancel ko eh. Remage. Ay, wag. Ay, gago. May namatay pala. Yawa, tara, tayo muna. Gusto mo nyo namatay. G kayo dyan, Col. May image kayo dyan. Meron ka. Tara, tayo muna. Wala image yan. 3, 2, 1, go. Bitaw, Kalawa. sorry. Sayang kasi kilala. Habol Yeah, ako. may miss nila eh. Hindi na nga namatay. Hindi na namaan. 3, 2, 1, go. Trapis. Sigol. Gitna pala ito, gitna. 1. Hindi pa. Putasan na to. 1 up. Puking na to. Nawala po. Combo up. Pusang ere. Yan na, nawala. Ilikod niya, Col. Slow. Up more than. Oh, back na. Nawala ang puto. Base nga, Col. Baka biglang pumasok. Wag. Back. Baka nasa green yun. Ay, nasa red. Safe tayo. Nagikot yun. Okay, Col. Full back mo muna si Tingnan Vic. mo, flashing no? Full back mo si Vic, Col. Game H. 3, 2, 1, go. Labas left. Kagawan. Slow up. Tara. Okay, go. Diretso, Col. Pa-portal kalawa. Ayun, Col. 1. Up. Combo. Up. Yung tira-tira mo na. Lalapit lang. Slow. Up. Wag. Wag mo. U-turn yan, Col. Ito muna, Col. 1. Up. Dayo, Col. Combo. Up. Slow. Up. Pinauwi na ito. IC, Col. Buddha, Col. 1. Up. Combo. Up. Ito lang. Wag na. Slow. Up, mama ko. Combo. Yan naman ang combo. Up. Wag. Pak. 1. Glay, emerge mo na, One Glay. up. Gago. Cancel. Buisit. Gago. Ano ko lang, Tayo baka doon na. sorry. Gago, namatay si Prince. Sige lang. Sorry. Namatay si Prince. Ang ibig, natulon. Naratol ako dun ah. Col, pagka nag-burst, EMH lang. Wala ko image.
Pareso ka sa JJ. 150 kilan daw sa Oh, bitch, di tayo tinauwan, bitch. Hindi na yun, miss ako. Up sa niya, Col. Up, ay. Wala pa. Parabit, Toy, parabit. Wala kaya, Col. Sa Col, I miss tayo. One, Col, one. Wag. Ito lang. One, up. Yung pin, no? Mabuti, no? Nice one, Jax. Uy! Ano pa, Toy? Okay, up, wala. 3, 2, 1. Tara. MHK bilangan. Tara, pasok tayo. Green. 8, 7, 6. Dito lang. 5. Dito lang. 4. Tahabol na balay. 3, 2, 1. Go. Hamal balay. Walk slow. Slow. Walang piyo, ah. Walang bigay kayo. Slow. Up. Walang piyo, boy. Promise. 1. Up. Pabot lang muna. Back na pagkatapos ka. Back. Pasok dito. Unat niya naman, Mau. Pasok dito. Pasok. Light spell. MH. 3, 2, Ay, 1. Go. Takbo niyo. Pasok, Col. Tara, Col. Pasok. Gitna. Gitna, Col. 1. Up. Ikagulikod nyo yung ano yung Combo. mga synchro, uy. Up. Uy, tingin tunnel, boy. Slow. Up. Likod, Col. Icy Col. 1. Bitch, tara, bitch. Combo. Shoot Up. ka sa man, sayang. Slow. Eh, putang na, sayang, boss Roy. Sabi lang kabili na yung Zay, eh. Yeah. Pag ganun, bitch, shoot ka sa man, tapos atake tayo sa harap. Oo nga, sa harap mo. Hindi, si Glay gusto isigaw. Ay, walang piyo, boss. Tumakbo na kami, Glay. Tumakbo na kami dun, Glay. Medyo malaya na. Tinanong ko nga, kamag-anak ko kasi yun. Nakamag-anak. Miss Col. Mag-red tayo pagka-pemage. Up sa inyo, Col, Glay. Gipitan mo, Col. Meron. 3, ito. Pasok red. Yun, grabe na, pre. 7, 6, Ubus na piyo, ba? 5, compress 4, 3, 2, 1, go. Pakanan tayo, kanan. Higa, dash. Drop mat, eh. Rewo ka kay Aaron, bitches. Go. Drop ba yun? Pasok, diretso. Okay, sige, diretso lang. Kakaroon lang kami na nagi. Sige, pasok, Col. Itong kitna ko la. 3, 2, 1, go. Hawk 1. 1, up. Combo. Up. Slow. Up. Ay, Col, pagkatapos, Col. 1, up. Okay, tinabalik lang. Combo. Up. 1, slow. Up. Atras. Pinagalingan ka, Col. Macro. 1. Up. Combo. Up. Baksak. Slow. Up. Pag-image, Macro. Toy. Atras. IC, Col. 1. Uy. Damage. 1. Up. Yung trios, Col. Combo. Up. Vin. DOD. Macro boy. Pa-mid Col. Papulok nila. 1. Up. Oh, tayo tumatak mo na sila, boy. Combo. Pasok mid. 1. Combo. Ito lab. Macro King Zone. Bakras. Atas. Supportan sa Col. 1. Putang ina mo nagpo-portal. Wag na Col. Sa lubong nga. Damage. Oy, Macro, bayag, wala ba? Base. 3 seconds. Hit mo na. Base, pa-easy. Ito, taglay. Full Bob July. Ilang pares kaming cooldown, 10 seconds pa sa akin. Naka-limit siya sa'yo. Ano na? Gago yung gibit 10 daw. seconds. Si Mac. Paano si Mac? Nakuha mo, July. Boss, si Mac boy pasali. 3, 2, 1, MH ko. Labas tayo. Oh no. Si Mac, hindi sinali, oh. Hapon. Ay, gago. Wala pa rin ba? Yan, susunod ah. Sa next lang, Col. Sorry, ko pansin. Left, portal, halakuan. Yeah, 1. Ito to. Next run pala. Ano ka lang? 1. Up. Putang ina. Ito lang. Combo. Wag. Let's be Walang ya talaga. damage. Ay, sigaw na nga yun eh. Hapon, Col. 3, Likod. 2, Likod ah. 1. Sing. Likod. 1. Up. Tumuna. Giling. Sa isa nyo, Col. Combo. Up. Laleng, Col. Yung Nobby. Slow. Up. Pasok nga muna dito, Col. Pasok nga dito. Makro ba? Check tayo base. 3, 2, 1, go. Base. Teka, lo. Damage. Bigla lap. 1. Up. Combo. Up. Titira lang siya. Slow. Up. Suko na buhay pa. Macro dito. Safe na yun. Macro baba. Tingnan natin sing. Pusok nyo. Sige, remage. Mali ako ng move. 3, wait lang. Paglako iyo ko lang. Wait lang. Nahirapan ako dito. Wait lang 7 seconds. Ilang ya. 3, 2, 1, gangat ko. Lakuan. Tapos base yan. Kita. Okay, pasok base 1. Okay, pasok base 1. Kanang Col, 1 up. Prince, oh. Kita ko na, oh. Combo. Up, sorry.
Slow. Up. Atas, pinagalingan kagad. Back. Ay, si Papakol. 3, 2, go, like 1. Up. Kanan. Ay, kalaw. Left. Combo. Up. Dayu, slow. Ay, Up. Emily. Tignan mo. 1. Up. Oras yung delay. Combo. Vio. Combo. Up. Slow. Kanino tumagos Ay, yun? putang na. Ay, si boy. 1. Up. Saka no? Combo. Up. Slow. Up. Macro boy. 1. Up. Combo. Up push yan. Impit. Slow. Up. Balik na. Back na. Ay, awa. 1. Up. Okay na ka. Yung tiri yun. Combo. Up. Yung Ares oh. Naka-preto. Slow. Up. Ito may bata Oh, natin. muna. Bilis. Back. Safe lang. Bata natin, pitch. Tingnan mo. Okay, okay. Mabilis mag-ares. Okay. Magaling ka ha. Bata natin, top 1 ah. Uy, shot si Fred. Bitaw. Wait lang. Bitaw call. Sabay-sabay vehicle. Trap, labas sa left call. 3, 2, go. Ang biyo ah. Nah. Sudah papiyo na rin. Ako walang nagabagang kanila. Ako biyo. Nag-drop na ako ang bundle ha. Bata natin ang laki ng agawan. Left portal. Ako. Sige, pader side. Kuhan. Tawa na si Kola. 1. Wala. Ang dumating sa akin. Lubos na Wala. boy. Wala. Balik. Wag doon na sa mga kuya. Remix dito call sa may bakal. Ito, FPS. Nga, Pio. Sige. Pio lang pala eh. Ang baka. Oh, remix tayo. Call Kings. Dito. Dito. Ito, sa bakal. 1. Baba. 2, 1. Up. Pag ko mali. Combo. Up. Low. Up. Panisa. Ay, si boy. 1. Up. Combo. Up. Idot. Oh, bukat na Slow. ko eh. Up. Sugeng ko. Uy, biyo Ay, sila eh. si Call. 1. Up. Idot nga ni. Angas. Combo. Up. Sarap. Low. Up. Ay, si Call. 1. Up. Idot. Easy, oh. Nakabigyan Idot. Combo. Up. Yung Zay. Yung Zay. Low. Up. Patay. Okay na. Okay. Ay, solid. Pasok red. Pasok red. Ipilit mo. Ipilit mo. Pasok red. Salubong kagad, Col. Salubong kagad bakal. Alam niyo na kung saan papunta. Pugi. Damage kami ah. Dito lang. Huwag nilabas. Pipiso event ko lo. Wait lang ah. Bilis. Asan si number 3? Wala. Ito na lagi. MS. 3, 2, 1. Go. Labas ka. Ay, wait lang ah. 3, 2, 1. Kanan. Huwag dyan, Col. Kanan. Marami yung mga scouter dyan sa mid eh. Kuhan, Col. Tuldok na, boy. Tuldok na, Col. 1. Gitna. 1. Up. Sakto naman, oh. Combo. Up. Ang ina at Slow. mga Well done, Reso. Ay, si Col. 1. Up. Kaya pa. Ano yan? Minsan, di na lang pag gitgitan. Okay. Inside Na-timing kasi nas pasalubong din sila, Col. Yawa. Eh, quick ka. School ka na. May chance baka. Bukas na. Sabi bitaw ah. Wag. Wait lang ah. Pa-check sa kabila. Sige, Col. Up na sa Col. Pag-live. Pap. Okay, MS. Pasok tayo ng red, Col. 3, 2, 1. Go. Okay, pabisi agad. Tako base. 8, 7, 6. Red AJ. Padar nga lang, Col. Padar nga lang. Okay, padar lang. Ang kulat talaga. Drop Jelay. Remix, let's speed. At na lang na umabot sa akin kanina. Ubus na, legit. 3, 2, 1, go. Hawak DOD, Col. Sige, gulatin, DOD. boss. Sige, Col. DOD, Col. DOD. 1, hawak 1. Bilis, Col. Sa gitna kagad. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Ay, si Col. Pinanggalingan kagad. 1. Up. Peach. Combo. Up. Nakancel pa si Peach. Slow. Up. Ay, si Col. 1. Up. Combo. Up. Ubus. Slow. Up. Sige. Col. Hapon. 1. Up. Sige, Peach. Combo. Cooldown. Up. Dito, Col. Gitna. Slow. Up. Nice one, boy. Ay, simula, Col. Sige lang, Prince. Dire-diretso lang. Buhay pa kami. Prince, kay Prince. Combo. Up. Pangina. Ay, si Col. 1. Tama na, bitch. Teka, bitch. Up. Okay, diretso nyo lang. Diretso. Combo. Up yung show, ah. Slow. Up. Yung general. Yung pit, Col. 1. Bitch. Sige, bitch. Yung Prince to. Combo. Cooldown. Reso. Wala na, nanggigil ako. Okay nang ina. Marunong rin na. Ares, Col. Ares. Ay, wala. Base. Sayang, nandun na eh. Kakainin eh. Nice one, Col. Yan lang. Pag lang. Sarap Pag makro. Ingson. No, okay. Eh, wala akong makro. Di ba sa akin?
Mamatay kasi dun. Wait lang, wag muna ako. Nakiyo pa kami. Wait lang. 12 seconds. Sige, call. Bitaw na, call. Bitaw image call. Labas tayo kanan. Out, kaliwa. 3, 2, 1, go. 1. DOD call. Try nga. DOD. Up. 1. Up. Puta. Buhay ka pa. Kaliwa. Portal. Kaliwa. 1. Wala talaga din eh. 1. Sa kabila yun, sa kabila. Go. Bumaba, ito sa bumaba. Wag mga chocolates na yun. Kunti lang. Mag-bowling tayo, Col. Huwag tayo mag-darts. Copy minutes ha. Ito, lemons ito. Uy! Bars. 3, 2, 1, go. Pasok ka. Right tunnel. Okay, go. Diretso lang. Kau na lang ako. Diretso lang. Hak 1, Col. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Isip ka tapos, boy. Shockwave. 1. Up. Combo. Up. Slow. Up. Ito yung Prince, hawak ka. Combo. 1. Up. Kay Prince ko. Ito sa akin. Combo. Ay, na naman ito, Nikin, no? Slow. Up. Isip mo na, Col. Good call. 1. Up. Tangina ka. Combo. Up. Slow. Up. Isip, Col. 1. Up. Ang kulit ni bata, pitch. Combo. Up. Slow. Up. Isip, Col. Pitch. Ito, wish ka na, Col. 1. Up. Kay Prince, oh. Combo. Up. Nice one. Ay, gago. Wag. Atas na. 1. Atas pa base ko. Bili. Ito pa rin, siyempre. 1. Up. Putang. Combo. Up. Nakayo na, Kal. Nakayo. Oh, back. Sayang, Kal. Sabay sana tayo. Nakayo lang ka akin. Ito pa rin siya. Putang ina, habol-habol yung Prince, gagi. Ayop chicken, tayo pinupunukan. Nadali tuloy. Putang ina, napatay ko na siya 2 beses nang tanga. 10 MS. Pakana tayo. Wait lang. 10 seconds iyo. 10 seconds iyo. Okay, go. Okay, check chrono. Pakrono tayo. Chrono call. 3, 2, 1, chrono call. Pakanan. 3, 2, 1, gagamit call. 1, up. Combo. Up. Abot lang. Slow. Up. O, atras. Atas pa base. Bili. Kurba pa left ko. 3, 2, 1, go left. Oh, 1. Gitna naman. 1, up. Combo. Up. Gulat ka, no? Slow. Prince, oh. Up. Gago ito, Prince. Puking ina. Ito. Makam. 1. Up. Sa akin, oh. Combo. Up. Prince call. Slow. Up. 1. Saan yung Prince? Up. Makro. Gitna. Combo. Up. Wala, lumabas. Back na. Back para mag-remis sa'yo. 1. Up. Patas lang. Combo. Up. Slow. Up. Ayusin mo na, boy. 1. Up. Pati trapper. Combo. Ayun, Prince, ha. Up. 1. Up. Combo. Up. Abot lang, boy. Kaya pa. Putang ina, namatay na ako. Wait na. Putang ina, sarap. Gago. 15 seconds, Kal. Ay, putang ina. Labas na kayo, Paul. Hindi na. Wag na, Dali ka, mama. Nice game. Puta, na top 10 pa si Petos, oh. Visit na yun, oh. Nice, Kal. Thank you. Nice. Grabe sila sa 40 po na yun. Nice G. Grabe naman, Jax.